Пушкин лемсэ раськень ловномань кудось кармась эрзянь аватнень туртов пурнавома таркакс. Тесэ тешкстызь комсиень топодеманть Литова вейсэндявксос совицятне. Течи покшчи эрзянь аватнень, конатне комсиеть уже ютазь зярдо пуромсть вейсэ, да, сынь теизь покш и паро тев. Вообще, если меремс, чтобы эрзянь раськесь эряволь седе кувать, да, эряви, чтобы те аватне кортавольть кудосо, эрзянь кельсэ, да? Эйкакштнень конатне касыть, чтобы мерили, что эрзянь келесь самое лембе, самое чевте, самое ламбамо. Если соревнованномс, да, сынь пек ламо теить, а кортыть сынст ланга аволь ламо. Сынь эрьва районсо тосо. И Кочкуровской районсо, и Березниковской районсо, и Атяшской районсо, и Дубинской, эрьва кува или областной тоже. Вот зяро ютыть эрьва куда тевть, конатне эрзянь раськень кувалт, и Нижегородской области, Лукоянской районсо, и минек тесэ, конатне раськень озксонь тоже ламо те, те ломантне куда тоже пачкодить, лия таркасто, аволь ансяк Мордовиясо, да, сынь куда нейсызь, куда не вачтыть, куда кортыть эрзякс, да, теке лисьмапряс светь имеет. Так что эряви меремс тенст сюкпря, покш ламо и пек паро валт тенст. И чтобы еще кувать, улевель тозонь седе однэ, конатне пачкодить, и конатне сынст марто ламо истямо сюпавчи эрзянь келенть, эрзянь обуцятнень тосо весе улевель тенст. Так что сюкпря тенст покш. Вейсэндявксос совить кавтосядодо ламо эрзянь ават, конат эрить аволь ансяк минек республикасо. Покшчи марто лембе валонь ёвтамо сакшность Пенза ёнкссто, Москов ошсто. Я познакомилась с Раисой Борисовной. Это уже было лет 20, да, 20. Познакомились так, что я всегда часто приезжаю сюда, в Саранск. И они к нам приезжали. И как-то мы постоянно общаемся. Они к нам, вот с Ламзурью она приезжала к нам, пела. Потом, значит, мы их приглашали, мы мини-спектакль делали «Эрзянская свадьба». Ну и здесь, конечно, я на 15-летие была здесь. Пригласила она меня. В общем-то, очень приятно, что они такую работу большую делают, очень полезную, понимаете. Сохранение языка, культуры, истории – это очень важно. И главное, я всегда говорю, учите детей своих, детей, внуков, чтобы они знали язык, чтобы не пропал язык. Это наше богатство России, вообще это Россия соцветие, когда много национальностей. Поэтому я всегда говорю об этом. Но что хочу сказать. Вот сейчас меня тоже пригласили. Я, конечно, очень рада общаться. И вообще хочется поблагодарить за все, что они делают. Это на самом деле большой труд, что работают, не считаясь со временем, везде и всюду. Ну, а что хочу еще сказать? Конечно, я тоже уже 23 года как общественная организация. Эрзянь Вайгель у нас общественная организация, я зампредседателя. Вот как год я сейчас уже как почетный член общественной организации, потому что так получилось, что уже годы у меня не те. Ну, молодежь, я говорю, работайте. И вот, конечно, я рада, что я занята. И пою в ансамбле Эрзянь Вайгель. Я языка не знала, но сейчас в моем репертуаре 33 песни на эрзянском языке. И я рада, что я изучила язык. В 59 лет я изучила язык. Это, знаете, даже мне очень приятно. Ну как, ведь мои предки эрзяне, мама и папа, но языка не знала, потому что в Ленинграде я родилась, и там нам не пришлось никак разговаривать ни с кем. И я по новой, как зампредседателя, как руководитель, должна была организовать кружок. И сама училась. И вот выучила. Сейчас СМИ спокойно читаю. Ну, не быстро говорю, конечно, но, слава богу, я знаю язык, это приятно. И у меня маленькая внучечка, мой сын женился на кореянке, но я ее учу языку. Она в 4 классе учится и говорит: бабушка, я очень люблю этот язык, я эрзянка тоже. Понимаете, это мне так отрадно. Ну, в общем, конечно, я сюда приезжаю с такой любовью ко всем. У меня очень много друзей здесь, подруг, все встречают меня. И я, когда отсюда уезжаю, с Саранска, одухотворенная, и заряжаюсь такой положительной энергией. И, в общем-то, я очень рада, что я здесь общаюсь. Спасибо вам за то, что я здесь Была и, и буду, конечно, еще приезжать. 20 иетнень перть вейсэндявксось топавтсь покш важодема, тень тешкстызь весе пурнавозтне. Редизь республикань кирдивийтнеяк. Теке марто вейсэндявксонь прявтонть Раиса Щанкинань кортамосонть тешкстазельть сеть асатыкстнэ, конатнень лангсо эряви вейсэ ды виень путозь важодемс. Те васняяк се, што те шкас вейсэндявксонть арась эсест кудост, арась эрявикс оргтехникаст. Ды те весе топавтовиця тевть, конатнень лангсо республикань кирдивийтне алтасть арсемс. Мерьктама те илатица симба теперь алетне, мокшень алетне, эрзень алетне, татарынь алетне састь. Теперь пара, что тявтама организация ули косо кочксе весть. Мерьктама финцек эрзень аватне, и ётксастылама аляда. И синь кирцазь мерьктама койснын кирдаснын авке киза. И нефтне сазь синь, и костюмсны лаца, вот щамсны карямсны, мерьктам моросны пек парат. И ансамбль снули пек тибер. И лама вий путны те тивти мин отюненькая общественная организация Раиса Борисовна Щанкина. Сон пир в конце пуром стявтама же ломать, конат пичедихт, афанамак кодамак туфтахтны лангс молихтингали и нефцать, что мидини кирявининга ирявсаны кламы тием, чтобы и мин из коинка кирданька сяда афанце кирдем сноивин завтра. Мерк там идти шумбраши и кат кулих сяда отюсат. Сцена лангсто гайгсть ламо лембе валт Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациянь прявтось Петр Тултаев тешкстызе Литова вейсэндявксонть виензэ. Сеть тевтнень, конатне топавтовить союзонть вийсэ. Искренние слова признательности выразить и Литове, и всем женщинам, и Раисе Борисовне, и как производное или дитя, как одну Ламзурь. Мы с ними давно уже знакомы, и во многих регионах тоже были, да и здесь. Что могу сказать? Красавицы, умницы и очень мудрые люди, государственные люди, правильные люди. Это она здесь по-свойски, по-семейному бока дает. А когда надо, она правильно все делает. И все, как и женщины. И мы не раз, и не единожды в этом, и не два убеждались за вашу государственность, за вашу надежность, сюрприз, низкий поклон. Я искренне вам желаю, чтобы и дальше общество развивалось, укреплялось и структурно, чтобы ваш голос не просто был слышен, а чтобы этот голос помогал решать самые-самые насущные проблемы. Прежде всего, конечно, касающиеся самочувствия нашего народа, языков, культуры, традиций, не просто сохранения, но и, конечно же, развития. Симба Россиянь мокшотнень эрзятнень езда, паро валт течи, паро тевть, паро мельть. Ну, Россиясо минесэк ламо народт, симба мазыйть, симба парт. И вот те пусмонть лангс зярдо ванат, кода Россиясь, да, зярдо паро, зярдо пек ламо народт, симба сынь мазыйть. И вот те пусмосо инь мазысь, инь оцюсь, инь паро панжсь, те, конечно, Литовась. Литовась. Тявта, тявта. Ну, 20 киза, кода уш кортавольде, аф ламо исторической кода пингс, но тевде тев пек ламо. Пек ламо, минь вот и Федор Николаевич марто, ламо ёвтами, ламо арнетяно кода тень, и косо аши моль, ламо регионтнэнь эйсэ, содатадызь, тынь содатадызь. Содатадызь и азыйть паро валт, и паро тевентень инкс. Ну, Литовась, зярдо кортат Литова, нинька мельсэть Ламзурсь. Ламзурсь, да, да, конечно, Литовась. Там тынь теиде коллектив. Вот, конац фалу, гайгстэ морай, тенк сюкпря, тявта же, тядо сиреде. Кельгома и вечкевикс Раиса Борисовна. И вечкевикс, вечкевикс эрзянь ават. Мон седе вакссто, Симба коллективенек эзда, Поволжский центрань коллективенть эзда, поздравлян теть тынь юбилеенть марто. Те 20 киза кода эрзянь аватне и Раиса Борисовна вантейвага тевть ванстсазь кельть, национальной культуранть, те тевть эйсэ пек ладс покодить. Раиса Борисовна, тявта же юроназымс теть, оцю спасибо. Мезеньксэ, конечно же, сенксэ, что тон потстай симба илатнень эйсэ ней мартонокат. А те ведь видестэ мон кортасать. Хоть в кевк Поволжский центрать, в кевк мероприятия сашизь ёта, кода Раиса Борисовна автома, стане же и марник фольклорно-этнографический коллектив тонзэ. Симба фестивальтне, конкурстнэ, ды симба илатне. Спасибо, сюконян, Ингрид Раиса Борисовна. Нама, истямо покшчи а юты казневтеме. Мордовия Республикань Государственной собраниянть пельде шнамонь конёвт, Саран ошонь прявтонть пельде сюконямонь валт ды казнеть. Шумбрачи улезэ, паро мельть, паро превть, паро тевть улест. Ды не превтнень, ды не тевтнень минь свал нетяно Литовань эйстэ. Мон те вейсэндявксонть уш содасынь пек умок. Комсить виде, те кувака эрямось, ансяк неяви, чарькодеви, те вейсэндявксонть эрямось весе еще икеле. Паро ки, келей ки, улест од ломанть седе ламо, ды паряк цёратак боказост нолдыть зярыяк, тень кис улест, улест минек яла мерить ульть. Аволь ульть шумбра, аволь кодамо ульть. Вот зярдо Литовась уле, весе мартонзо карми паро. Минек келенть мартояк, минек раськенть мартояк, паряк весе истя жо. Се шкасто. Каршозонзо стада ваны од аля. Мезть теят, тейтерь, тон якат, тон якат, ды мезть мазый теят, тон якат, тон якат, мезть мазый теят, тон якат, тон якат. Ужо, цёра, ёвтнеса, ёвтнеса, да ужо, аля, ёвтнеса, да ёвтнеса, ужо, аля, ёвтнеса, да ёвтнеса. Мастор чачось, хоть чачось, хоть чачось, ды монень пола эзь чачо, эзь чачо, монень пола эзь чачо, эзь чачо. Адя полас мон сайтян, мон сайтян, адя полас мон сайтян, ды мон сайтян, адя полас мон сайтян, ды мон сайтян. Мезть тонь ярсамот симемат, симемат. симемат, Место ярсамот, симемат, симемат, Место ярсамот, симемат, симемат. Течи минь совинек те залонтень и дивазевинек, особенно цёратне. Оказывается, зяро эрзянь превей, мазый ава тесэ эрить, Саранскойсэ. Мы напомним, чтобы истямо вот ламо ломанть, ават мазыть пурнавкшность вейс. Теньсэ чарькодеви вейсэндявксонть путовксозо покш. Минек эрзянь аватне свал ульнесть икелеть. Мон сайса вот ледстяса Алена Арзамасская ульнесь, те зярдо ульнесь, кодамо войскас ульнесь. И мейлеяк зярдо ушодовсть те раськень тевтне, те ульнесь 30 иеть, кода ютась уже, сонзэ истя жо ушодызь аватне васня. Течи монь койсэ а виде ули бути ледстясынек Марийский Малинемензэ. Сон зярдо вететь ушодызе те покш тевенть, эрзянь аватнень пурнамонть. Васенце терявксозо ульнесь. И паро, што сонзэ тевенть поладызь. Монь чачтымим эрзянь авам, Эрзянь масторсо касынь. Эрзякс кортамо баславазь, Весе пингем, весе чим. Эрзянь кель, тиринь кель, Ашо килей, чудилей, Чольдердиця горнипов, Гайсэ морыця цёков. Эрьва келесь эсь койсэнзэ, Мазый эрявикс питней. Илядо стувто эйсэнзэ, Путодо тензэ седей. Тиринь кель, тиринь кель, Ашо килей, чудилей, Чольдердиця горнипов, Гайсэ морыця цёков. Тиринь кель, тиринь кель, Ашо килей, чудилей, Чольдердиця горнипов, Гайсэ морыця цёков. Тиринь мастор вечкень велем, Седеем кецни тонь кис. Мон пек вечкса эсень келем, А стувтса меельце чис. Тиринь кель, эрзянь кель, Ашо килей, чудилей, Чольдердиця горнипов, Гайсэ морыця цёков. Тиринь кель, эрзянь кель, Ашо килей, чудилей, Чольдердиця горнипов, Гайсэ морыця цёков. Чольдердиця горнипов, Гайсэ морыця цёков. Улить вейсэндявксос совицятнень ютксо истят, кинь ули мезень кисэ ёвтамс ояст туртов сюкпрянь валт. Литовас совить весе, кинь ули мелезэ, кие пии-палы тиринь раськенть кисэ. Тесэ вастыть ды явить мель эрьвантень. Эрзянь цёрась, Ваньтиесон, эх, да, Россияса, эрятам. Эрзянь аватне топавтыть покш тев, конань теить виень ды оймень апак вансто. Кемтяно, те вейсэндявксось васты еще аволь вейке юбилей. Поздравляю.